Tsam no ces kuv tuaj txog nram Phuj Tooj li pos tab kuv tau hais rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws na yom. Kuj tau hnov xov xwm tias lawv muab nkawd coj los qhaub qhaub saum YouTube no ces Phuj Tooj kuj muaj kev chim na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb ua neeg nyob lub ntiaj teb no ces ua li tej laus hais xav muaj xwb tsis xav pluag na yom, xav ntse xwb yeej tsis xav ruam na yom Phuj Tooj yom. Ces nim no cov txawj cov ntse ces muab coj los cem cem daj maj saum YouTube nrov kawg nkaus li no ces nrog Phuj Tooj tham seb yog ua li cas lawv ho muab nkawd coj los daj maj ua ntej rau saum YouTube na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua cas na Phuj Tooj? Ntawm lub hauv paus na, ntshe yog tus mus hais rau lawv tias no, ntawm lub hauv paus mas lawv cem kuv no, lawv tias kuv ruam kuv thov khawv kuv tsis ncaj ncees, thiab kuv mas ruam lwm hiam siab phem na yom. Ces kuv mas tsis muaj seem kha, ho nrhiav txiv mas nws ruam nws tsis paub hais, mas los hlub nrhiav txiv tshaj no na yom. Ces lawv cem ntawd mob mob kuv siab na, ces kuv thiaj npau taws ces kuv thiaj kav liam, cog hnub es kuv laib cog kuv mam li tawm kiag saum YouTube seb no na yom. Ces nws cem kuv tias nrhiav cem, nrhiav hais rau lawv mas nrhiav hais no, no tos kuv qhov twg cem, muaj ib tug kws ces ib tug tsw ces kuv thiaj coj hais no na yom. Ces nrhiav tias kuv mas niam dag npaum ub npaum no, hais tias nrhiav mas mag npaum ub npaum no, nrhiav yeej hais tus tseem no. Es ntxiv tias koj dag no es ua cas ntxiv ho thaij tus ces rau koj saib os? Es xyov tiag, ces nrhiav thaij ces nrhiav twb tso rau peb saib ces nim kuam peb nyob tib si ntawd ces no nws tias tsis muaj li qhov nws hais no ces no cas tsis muab kuv cem hais tias no kuv ruam kuv tsawg dag no ces kuv npau taws na. Lawv cem tias yog li kuv, yog kuv ruam, kuv tsis xav ruam los cas poob ntuj qees es kuv thiaj ruam hab na. Yog kuv ntse li luag tej coj ua nyaj tsis zoo li luag tej thiab, tiam sis yog lawv nce nce los nyob ntawm lawv xav no, lawv xav ruam ces ib pliag ntxhi xwb os. Tiam sis kuv hais tias ntsaj, kuv ruam los kuv twb tsis cawj nrog luag tej ua plaub ua ntug muaj xaiv muaj lus, thiab kuv tsis cawj nrog lawv tawm tsam os. Cas nyob nyob es cas lawv lam muab kuv coj mus cem saum YouTube mas qhov no kuv yuav tsis tau na. Kuv yuav yuav ib txoj cai thiab os. Ua neeg nyob mas sawv daws yuav tsum xyuas qhov kom ncaj ncees yom. Ces qhov xyoob thaij zoo yus, kuv kuj kam thaij heev na. Thaij tas muab kuv coj pes cem ua rau dig thiab coj kuv cem hauv YouTube ces coj kuv tsis kam thiab os. Thiab no cas los cas cem kuv kawg tiam sis kuv xav tawm tsam kawg tiam sis kuv hais ntiab lus no rau Tsav Xyooj xwb tiam sis yog cas xav yuav ntse li yuav ruam ces ib pliag ntshis yeej ruam lawm. Ces kuv muaj yuav tuag yeej yuav paub mas, tsis yog cas niam hlub hlub wb ib niam txiv cas, cas niam hlub na, cas niam pab tau ib qho ob tsi wb na cas na, nyiaj los twb tsis pab rau wb ho ob tsi twb tsis pab na, tej nyiaj no no thaum nrhiav nyob nrhiav neeg nraug thiaj muab phav puav los rau nrhiav, nrhiav muab ob neeg xeem peb neeg xeem rau wb na. Ces dhau tod ces nrhiav tsis khiav mus ces nrhiav tsis coj mus, coj kuv mus hais hais rau ub rau no ces Xeeb Lwj ces cem kuv ces coj nyaj dhau qhov no coj kuv yeej tsis kam thaij thiab. Es koj pom saum YouTube yog leej twg tshooj YouTube yog tus los cem koj tshaj plaws Phuj Tooj? tus YouTube ces kuv heev tshaj plaws tias Xyooj Lwj thiab Cai Xyooj nkawd ob tug no na. Lawv kuj yog ib tug neeg ntse ntsuav thiab txawj hais txog nrab kauv maim los kuj paub yom. Hais txog kev txawj ntse ntawm peb Hmoob los lawv yeej txawj kawg, tab sis mas tsis tsim nyog lawv yuav ua li ntawd na. Thaum tuaj ntawm wb mas hais zoo kawg, tsis dhau tas ces muab wb coj mus cem hauv YouTube ces kuv tsis paub. Kuv yeej hais lawv tias Phoj Kiab thiab Cai Xyooj nkawd ua ib tug los qha es ib tug es xov tooj es ib yam es YouTube na, tib tug sib thuj ces lawv cov ces sib tshooj sib tshooj ces ntshe lawv pom, lawv pom lawv thiaj cem no na. Yog kawg. Tab sis neb ua niam ua txiv los neb yeej tsis tau dag, qhov hnub Ntxhiav hais ntawd los kuv twb tuaj nrog neb tham, nws yeej muaj tseeb li ntawd thiab na yom. Yeej muaj tseeb li ntawd tab sis tsam no ces zoo li Ntxhiav tsis nyiam neb ua niam ua txiv ces Ntxhiav muab neb nplov tag ces Ntxhiav tawm mus cem rau tom tej lawm xwb na. Coj mus cem tom tej thiab Ntxhiav tawm coj mus qhia Xyooj Lwj na, ces Xyooj Lwj thiaj cem, cem li wb. Tab sis txhob ua li ntawd, tus sab nraud luag yeej hlub yus tsis npaum yus niam yus txiv na. Es yus muaj yus niam yus txiv cem cem tag no ob peb hnub es yus ho yuav rov qab nrog yus niam yus txiv nyob qhov kawg, ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo yuav rov qab nrog yus niam yus txiv nyob es yuav ua cas na. Yus kuj txaj muag thiab yom. Muaj ntshe ib niag phooj ywg nyob tsis ib co, nws yog Nkauj Muaj Xyooj thiab no, nws tseem kawm lus rau kuv tias kuv puas yog Ntxhiav nyiam na yom, kuv tias kuv yog mas, ua cas Ntxhiav tias kom koj qhib koj lub xov tooj Ntxhiav nrog koj tham. Kuv tsis tham, Ntxhiav ntsuj ntsuj kuv thiab Ntxhiav tias kuv tsis yog Ntxhiav nyiam ne, ces kuv tsis tham. Nyob nyob kawg xub zeb kawg xub ntoo los rau kuv mam hnyo rau xwb os. Yog ces no ces Ntxhiav wb hu mus cas los Ntxhiav tsis tsa xov tooj hnub. Cov phooj ywg nej ntsib Ntxhiav ces nej hais rau Ntxhiav tias yog Ntxhiav hlub Ntxhiav txiv tiag ces kom Ntxhiav los saib Ntxhiav txiv ib huam dua zoo li npau suav no. Yog nws tsis hlub ces nws tsis los los kav liam yom. Yog nws tsis hlub nws txiv ces nws los los nws tsis pom nws txiv los kav liam, kom nws txhob los lawm no. Laus laus thiab ces yog Phoj Tooj, yus niam yug tau lub cev los tsis paub lub siab. Koj xav kiag tias zoo tej hauv nyiaj tswb na, lawv ntse mus ntawd lawv twb hais tsis laib lawv tej me nyuam na Phoj Tooj. Es lawv twb xum mus dai caj dab tuag na, koj hais puas yog? Es yus yog ib tug neeg es yus lus ncauj lus tsawg, es yus yuav ua cas hais laib yus tej me nyuam na yom? Ho hais txog ntawm nrab kev txawj dag no mas kuv xav tias tej zaum Ntxhiav yuav txawj dag dua neb os Phoj Tooj os. Ntxhiav dag wb os, Ntxhiav dag nyob pov wb tib si wb tsuam. Yog kawg mas peb xav tias ntshe nws hais li ntawd ces muaj tseeb no tab sis qhov tseeb tiag mas nws dag xwb yom Phoj Tooj yom, koj puas yog? Yus ua niam ua txiv mas yus yeej tsis dag li os. Dag dag Ntxhiav mas nej cov nej tsis paub nej thiaj ntseeg xwb. Yog kawg mas. Cov paub paub ces yeej tsis ntseeg li os. Tej zaum thaum ntawd ntshe nws tsis muaj nyiaj siv nws lam dag ne, kom nws laib nyiaj siv li hnub wb hais xwb thiab os Phoj Tooj. Sis nws tseem dag wb tias nws tseem hais wb tias nws tus nraug txawv nws lawm, nws twb nyob tau ob hnub peb hnub lawm no nws hais na. Nws lam dag neb kom neb xa nyiaj mus rau nws haus nkaib li peb hais xwb. Nws yeej tsis mag kaw li, yog nws mag kaw na tsam no nws yeej tsis chim ntawd na. Nrhiav hais tias Xyooj Lwj na yom, nrhiav tias nrhiav tseem hlub wb ua niam ua txiv, es nrhiav ib tug tsiaj los hu wb plig na. Los. Tiam sis cov phooj ywg, nej hais rau nrhiav tias cov wb tsis tos nrhiav tus nyuj. Nrhiav dag neb xwb yom. Nrhiav yeej dag dag wb, wb tsis ntseeg. Ces yog nws muab tiag li qhov nws hais tias yeej muab puag thaum ntej thaum ntxov lawm. Tiam sis nws tsis kam, nws no, qhov nws hais tias nws lam hais xwb. Nws tseem muab ib tug nyuj ib tug ntshe hu wb plig no wb niag plig tsis los. Tu siab txaus yom. Tu siab txaus ces yeej tsis muaj kev cia siab rau nws li thiab. Tab sis txawm li cas los nws mus tom ntej los nws ho txhob muab neb cem cem mus rau lawv cov YouTube loj loj ntawd es kom lawv txhob muab neb cem cem rau saum huab cua xwb ces yeej yog ib qho zoo na Phoj Tooj. Tab sis yog muab neb cov cem cem li ntawd no ces ua li kuv hais yog me tub me nyuam xwb mas tsis tsim nyog ua li ntawd na cov phooj ywg sawv daws na yom. Tsim nyog yuav ua li ntawd rau. Ntshe xyov tiag, ntshe cem cem wb saum, ntshe ntawd los tib tuam tsam saum YouTube, ntshe hais rau Xeeb Lwj tias tag nrho ces kuv ces dag nrhiav loj tshaj plaws no, nrhiav dag peb loj tshaj. Es Ntxhiav tias koj dag tias Ntxhiav mag kav tua no los Phoj Tooj los yog dag cas no? Dag tias, no, Ntxhiav dag tias kuv nim hais Ntxhiav tias Ntxhiav kav tua lawm no, tiam sis qhov tseeb Ntxhiav yeej hais tiag os. Tiam sis mas Ntxhiav hais tias neb dag hais tias Ntxhiav kav tua tab sis tseem ceeb mas Ntxhiav twb tsis kav tua no los, es neb ua niam ua txiv neb dag xwb no los Ntxhiav hais no puas yog? Tiam sis Ntxhiav yog kuv tso tus niam kuv peb saib, muaj tas luaj nyob hauv tib si, muaj cov nab thib nyob hauv tib si os. Ces tsam no ces Ntxhiav ho tsis txaus siab tias nej dag Ntxhiav no ces Ntxhiav thiaj coj nej mus rau, coj mus tham tham muab nej cem cem rau saum YouTube thiab no los? Xov xwm nyob saum YouTube ces yeej tawm txhua hnub li na yom, yeej tawm txhua hnub yeej pom kawg li os, peb yeej pom kawg yeej tawm txhua hnub tab sis mas peb mas peb tsis tshua nyiam tawm los mus cem lwm leej lwm tus, peb tsuas yog xav paub qhov tseeb xwb na Phoj Tooj na yom. Yog tias yus twb tsis paub qhov tseeb yus cia ho mus muab tus tod cem kiag no los yeej tsis laib na yom. Ho yus ho tsis paub qhov tseeb yus muab tus tom no cem kiag los yeej tsis yog thiab, ces peb xav paub qhov tseeb hais tias yog vim li cas ob peb hnub no zoo nkaus li neb ho nrov nrov rov qab nrov nrov saum YouTube lawm thiab no na. Ua li los, tod peb no lawv cem cem. Kav liam, ua siab loj loj puas choj, ua li kuv hais ntawd, peb ua neeg nyob ces nim xav xav ntse xav xav txawj xwb los kawg yus ntse tsis laib lawm ces luag ho saib tsis taus yus, luag ho ua li ntawd rau yus los lawv hais li cas los xij peem, peb ua neeg nyob mas yeej mob mob siab no yom, yog yus tsis tau ua txhaum ces luag tej cem yus ces yus mob mob siab kawg thiab os. Nyuam qhuav xeem phaj thib ib yom. Yog koj ces xyoo no nej puas mus ua teb? Nej yuav mus ua qhov twg no? Ntawd ntag, peb mus deb deb lawm. Xyoo no peb yuav mus xyuas puag tim dab tsi ne, roob es yuav pais tom taub hau nyuj tid lawm, peb rov qab mus xyuas tim seb puas laib qho no. Yog ua los kuj mus sib caum ua tab sis tim hav zoov loj loj kawg os. Hav zoov loj loj ib yam li peb cov tsev no peb ua na es kuv tsis hais koj dab laug tias. Tsheb cav mus txog, tsheb loj los yeej mus txog tab sis lub caij ntuj nag ces kev piam tag. Caij ntuj qhua zeg no mas tsheb loj tsheb cav mus txog tag nrho li. Tab sis lub caij ntuj nag ces kev pob tag ces pais ces yuav laib kho. Peb ces yog caij ntuj nag no ces peb mus tas mus laib, tiam sis caij ntuj qhua ces wb xav tsheb mus puas tsuag ntua tom teb thauj pas lab nplej tod los. Thauj laib mas peb mus, hais tias xyoo no peb yuav mus saib nyab Thaiv nkawd qhov tim roob es yuav pais tom taub hau nyuj. Es tub Thaiv tias yog saib laib no ces tub nkawd es pais lwm hnub peb thauj nplej, nkawd mam li muab nkawd lub tsheb lus phuaj npog tas es tuaj pais nrau av na, kuam kev rau yus thauj nplej tib si no na nyab nkawd hais na. Ces wb tias yog ntawd no ces wb lam mus xyuas seb puas muaj qhov zoo ua. Dej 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 Phoj Tooj. Es dej puag hauv es dab tsi ne, mis ruam los. Has tsis mas. Nce mas, nce nce toj puag hauv los puag saum roob no. Ua tsis tau mus xyuas ntxhab ntxhab pais puag hauv kuv hais kuv niag thaub tias es yuav cas mus ev dej los haus. Qhov tseem ceeb mas dej dej dej, yog txhob dej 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 no tim nyab nkawd qhov tid zoo ua teb hav xyoob. Deb los deb yam thaum peb mus ua ntawm txhim qhov niag tom ntawm hav pluag mas. Nej ua ib xyoo nrad deb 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 thiab los? Peb nrog lawv muab lawv cov noob nyom dej dej deb peb twb mus laib mas. Peb nqa dej ces dej no pub nram hias nram qab hias nrad los pem no. Los, yus ev dej deb deb ntawd mas ntshe tus mus ev dej mas ntshe mus ib tag kis ib tag kis yom. Mus li mas los yom. Thiab los, sab tom peb yuav mus saib tom mas nws tsis fab nroj, nws tsis fab nroj heev. Hav xyoob nyob hav zoov laus ces nws tsis tshua muaj nroj dob. Ces yeej laib kawg mas yeej zoo ua kawg thiab tab sis mas thaub tsis tau khoom li, tseem tsis tau mus saib li ne. Ces ib hnub no yog wb pais nrog lawv pais ua tshoob los thiab wb ho pais me ntsis hauj lwm los ces mam li pais saib ces yuav pais tag nrho peb. Tuaj tsis luaj ntau ib hnab, ib hnab tsis ntau lawm. Koj saib kuv, kuv lam coob coob no, kuv lam coob coob no kuv twb cog tag ib hnab na Phub Tooj. Kuv cog tag ib hnab xwb, kuv niaj xyoo ua kuv cog ib hnab ces no xyoo no nplej tsis zoo kuv laib rau caum tawm xwb, ho txhua txhua xyoo mas nplej zoo zoo ces kuv cog tag ib hnab no ces yeej laib li ntawm 90 thiab 80 hnab, ces yeej noj tsis tag li thiab. Xyov ntxhi yuav nyob los ntxhi yuav mus tsis paub, xyov yuav mus hnub twg peb tsis paub na yom. Puas muaj hluas nraug a? Ntxhi niag nraug kav hu tshum tuj nrog nraim ntxhi, ntxhi niag nraug kav nraim ntxhi. Cas ntxhi niag hluas nraug nyob qhov twg na? Nyob puag nram, nram xau nrad. Ua, puas tuaj pem no, puas tau tuaj laib tuaj saib ntxhi? Tau tuaj tiam sis nws xa nyiaj rau ntxhi. Los hluas nraug mos hluas nraug laus a? Me nyuam tub hluas los? Kuj tsis hluas heev li, muaj 18 xyoo. Muaj 18 xyoo los tab tom mas ib yam kuv niag tub mas yog ntawd, ib yam ntxhiav mas. Yog kawg mas, ntxhi los xyoo no ntxhi twb loj kiag thiab. Yog kawg mas. Tab sis tsis tsim txiaj, xob coj li tus niam laus hais ntawd rau mas Phub Tooj. Ntxhi niag nraug tias kom ntxhi coj nrog lawv, lawv tuaj yuav mus nkauj thiab kom ntxhi coj nrog lawv, ntxhi coj nrog. Los xob mus ua dog ua dig li ntxhiav es thiaj li neb ob tug laus thiaj muaj kev cia siab. Muaj kev cia siab os, deb deb los yuav tsis deb deb xyov lawv puas muaj nyiaj tuaj saib yus. Thaum twg yuav mas xav mas Phub Tooj, xyov nws tus tseem nyob qhov twg os. Deb deb tab sis ib chim ces ho nyob hauv zos thiab no. Xyov nws tus tav yuav nyob qhov twg li tsis paub li ces. Tham mas lam tham cov deb deb tab sis tej zaum mas nws kuj ho yuav tus ze ze thiab no. Yog kawg mas. Los. Ces mus da dej nrud ces mus nrud tub da dej los, da dej los ces lawv npaj hmo noj ces lawv cem me zeeg no ces mus nrud tab tom me tsob tsov no ces tsis tau qhov tsob tsum no ces tsis pais nraum no hooj ces mus nrud thiab mus ntxhi thiab mus ntxhiab lawv na, lawv ua ke pais nraud. Ces mus nrud ces pais li yog. Ces lawv tsis pais os. Lawv yuav mus lawv lub neej mas yooj yim tshaj plaws yom. Lawv pais ces mus nrud hais tias mus ntxhi tias kom ntxhi tshaj qhia Ntxawm Tsheej tias Ntxawm Tsheej tsis cem. Los. Ntxawm Tsheej kuv tsis cem, yog nws mus tej kav liam os, yog los no kuv cem ntag. Yog kav liam mas nws pais ua nws lub neej ces nws pais nws mas. Cas lawv mus txog ntua tsev ces lawv yuav muab xyooj no. Ua ntawd na, cov phooj ywg sawv daws, saib yuav leej twg yom. Coj nej los ntsib Phub Tooj nkawd nrog nkawd tham pem ob peb lo li no ces peb mam sib ntsib dua rau lub sij hawm tshiab na ib tsoom phooj ywg. Nej leej twg ho los pom kuv tuaj yeem yees Phub Tooj thiab yawg laus nkawd no los nej ho Thov tiag tiag nej ho txhob los tawm tsam kuv thiab txhob los tawm tsam Phauj Tooj wb na yom. Vim tias wb tsis yog ib tug neeg nyiam nyiam mus tawm tsam lwm leej lwm tus, wb tsuas xyuas qhov tseeb tseeb xwb. Qhov tseeb tseeb qhov yog yog wb mam tham xwb. Tsis nyiam muab nyob nyob es cia yuav muab luag rub coj los mus tham dag maj ua tej qho tsis zoo ntawd na yom. Wb tsis tshua nyiam yog ib tug li ntawd es leej twg los pom wb qhov video no tawm los thov nej sawv daws zam txim rau wb thiab. Nej ho txhob muab wb tawm coj los cem saum YouTube na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb ua phooj ua ywg nyob ua ke rau hauv YouTube hauv Facebook txhua txhua qhov chaw los peb sawv daws sib hlub na yom. Sib hlub sib pab sib txhawb xwb. Yog kawg mas ces sib hlub sib pab sib txhawb es kom peb ib tsoom Hmoob sawv daws los ho mus tau lawm tom ntej xwb na. Tus txom nyem los peb sawv daws ho hlub, ho tus ruam tus ntse los peb sawv daws yuav tau sib hlub vim peb yog ib haiv Hmoob na. Li ntawd na, cov phooj ywg sawv daws, peb lub neej hais txog kev chim siab mas tham npaum cas los tsis paub txaus li yom Phauj Tooj yom. Tham tag koj siab tsis kaj li. Tseem ceeb tiag mas yus yog ib tug neeg es tswv yim tsawg tsawg yus tsis muaj peev xwm mus tawm cem lawv na Phauj Tooj yom. Ces yus lub siab tsis kaj los kav liam, luag tej ho khuv ua li ntawd rau yus los kav liam Phauj Tooj, yus nim xav tias Phauj Tooj, kuv muab xov tooj nkag, koj tsis tau tsam kiag rau nws kom nws laib thov kiag koj no. Tsis mas yus xav xav kom yus txawj thiab yus paub tawm tsam lawv tab sis mas lawv cov no tawm tsam yus ces twb tsis yog poj niam ne, lawv twb cov txiv neej lawv paub paub kaus maim tab sis lawv siab phem lawv lam los hais lus tsis zoo rau yus xwb os. Tsis yog lawv tsis paub os, lawv yeej paub paub kawg os, tab sis lawv xav saib tsis taus yus lawv lam cem yus xwb. Kav liam, yus yog neeg ncaj ncees ces ntuj yeej muab qhov zoo rau yus. Ntuj yeej muab qhov zoo thiab ntuj yeej muab qhov ncaj ncees rau yus, yus nyob rau qhov yus ncaj ncees yus thiaj yog ib tug neeg zoo na. Peb ua neeg nyob luag tej laus tias dej nro tsis yeej dej ntshiab, tus neeg phem yeej tsis yeej tus neeg zoo li os. Es yus ua qhov zoo ces nws yog qhov zoo tshaj plaws rau ntawm yus tus kheej xwb os na. Es lawv cem cem li ntawd los yog los neb ua siab loj, ua siab loj loj. Yog kawg mas, yog neb siab loj kawg thiab os, siab loj puas chawj lawv cem lawv yus nyob yus ces thiaj ua lus tag xwb os, yog yus tseem tawm mus nrog lawv tawm tsam thiab ces zoo nkaus plaub ntug haj yam tsis tag li. Nkaus plaub ntug haj yam tsis tag li ces haj yam nyuaj. Qhov ntawd koj yog mus ua lawv tshoob, nyab Pov tus tub tshoob ne. Tus tub plig, hnub ib peb mus ua plig nram es, nram na, es koj twb nyob hauv ko thiab mas. Es kuv yeej tsis laib qhov thaum es, dab tsi ne, peb niag phauj ntawd tus txiv es diag laus neb ua tas tas laus a, qhov ntawd kuv yeej tsis laib neb, kuv xav xav luag qhov ntawd yog kuv tseem pab dab tsi ne es kuv los txog na has, koj txawm sim muab yawg laus khawm khawm, koj sim muab yawg laus khawm khawm es kuv tias ua cas no lawv tias twb yog ua ntawd es phauj Tooj ntshai phauj Tooj khawm khawm yawg laus lawm. Es kuv xav luag kuv mam los na has nej twb tham tham tag ces kuv thiaj yeej tsis laib qhov ntawd. Thaum koj khawm yawg laus ntawd peb cav, lawv cav sib tw ntsia lawv cav lom zem sim no yom. Yus tus ces yus khawm tsis ntshai. Koj mas siab loj ntev na, kuv mas siab me. Nyam ob muag niag me loj tuaj, khawm kuv khawm nkaus. Hais tsis ntawd yom, twb yog yus tus yus khawm nws cas na yom phauj Tooj yom. Yog hais tsis, kuv hais tsis zoo li koj mas, yog yus tus txiv ces yus hais tsis khib mas yawg laus puas khib koj? Los yus yog txij yog nkawm ces hais tsis, tsis yog niam yau na, niam tshiab xwb ho, lawv poj niam lawv twb muab nrauj tag ne, yus mam los yuav lawv ne yom, koj hais puas yog ntawd mas? Yus yog niam tshiab xwb. Yog kawg, Phauj Tooj koj los ua niam tshiab no koj puas muaj, yog los puas muaj me nyuam thaum koj los ntawd? Thaum kuv los lawv muaj kawg, lawv muaj ib tug ntxhais. Niam loj muab coj khiav na yom, ces mus nrog niam tais nyob ces tais tso tso, tais tsis pub tus niag ntxhais thiab niag niam laus nrog zog laus nyob na. Tais tso tso ces tais tsis muaj nyiag nruj lawm no, ces tais muab nyiag me nyuam coj khiav lawm. Ces yog los lawv pais coj ob peb hnub tsis laib ces lawv tsis hais tias kom tau mus coj, mus coj los mus coj ces tais su tsua tua xwb no. Ces nkawd coj tsis laib ces nyob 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 ces no neb tus ntxhais puas tuaj saib neb Phauj Tooj? Tuaj kawg los cas kuv tsis tau pom dua li ne. Hnub ib puas yog ob tug hnub ib? Ob tug hnub ib ob tug poj niam nyob nyob ntawm neb tsev na. Ib tug poj niam ib tug txiv nplog na. Ab, hnub ib kuv tuaj muaj ob tug poj niam twb nrog neb nyob nyob qhov no ne. Ob tug ntawd leej twg no? Xyov ais twb tuaj saib koj ne. Tias tas lauv luaj lu. Twb tuaj saib neb tsis paub yom koj me yom, koj me tas lauv rau yom. Yog leej twg me tub? Ob tug ntawd yog leej twg? Phoj Kiab ua YouTube pem. Kuv saib nkaus tsis yog, kuv pom ob tug poj niam nyob no, kuv taug kev ntawd kuv pom ob tug poj niam nyob no kuv xav tias leej twg. Loj loj siab siab thiab poj los? Kom siab siab kuj tsis siab ib yam ntxhias. Los ib yam ntxhias ces loj mas. Siab yog ntxhias tus niam laus na. Ntxhias tub txij ntxhias txiv kov tsis. Ua yam hnub kuv hais koj tej uas thaum nyob nruab hlis koj kom kov dej txias. Es thaum nyob nruab hlis ces kuv yuav ob tug me nyuam ces kuv kov dej txias ntau hwb. Koj kom kov dej txias ces nws thiaj li zoo ntawd. Nyob pom tias thiab txhob ntsha, tej uas koj roj ntsha tsis zoo thiab Phauj Tooj. Txhob ntsha tsis zoo thiab no. Yog kawg. Ntshe kov dej txias ntshe ua xua na. Yog kawg mas. Kov thiaj tsis laib dej txias. Yog kuv laib dej txias ces kuv tshum tshum kuv ua neeb no. Los, ua li ko mas rhaub dej da xwb lauj, rhaub dej da. Tshum tshum kuv ua neeb es thaum es mus peb tau muaj, mus nrhiav tau muaj teeb meem no na, peb nrog lawv ua teb, es mus phiaj, ua Tooj, Tooj, koj mas tshum tshum kuv ua neeb, kuv sim tshib qhua koj ua neeb he. Cas koj tsis los lub nruas, koj tsis los tsis nqa tuaj ne. Lub nruas maj tshib qhua cas kuv thiaj qhov ntawd tes nib khawm tsis neej os. Yog kawg, yog cov neeg tsis thev dej txias ces yeej tsis thev tiag li hos Phauj Tooj. Kuv thev tsis tau, kuv thev ces kuv tshum tshum kuv ua neeb, yog koj yug daj thaum tshav kub kub no ces tseem hauj sim. Koj tos kom tsaus ntuj kiag koj mam da ces tshum tshum kuv ua neeb. Tso hau ntau.